Stohi gur ben búrús mór bheith san na céite go léanú an obair halachalig, tas agad an obair chrúi ar an rinniu le túriscí a chur le chéile cé mar tan réaltas a chahuilis go Gaeilge, agus an sin céite go le chós na Gaeilge a ré ins na pobal na bhfuil sínta farsin na stohi tasnúach ins na daoine sin, obair tá deanta grúpi hanne féin agus grúpi an tá gobar sa réo scolaíocht agus a chur seirbhísí ar fáil. Céite go léanú sin feasta. An rud is mó is stoid tá chum níorm na nílas agin cé Iontaobhas leis na cirithe seo tá go leor grúpi a bhí gobar go díon agus go díhala go leor ibreidanta go leor sainolalas acu agus tá sin an ag caite ar latíhanis agus maidine cinneal ag bailachais nílas agin céináid móid a go. Pobal na Gaeilge in sa deireadh go mór bhí bhainteiste mBéal ar an cinneadh le cuirithe dhéanú ar na heagraíochtaí Gaeilge ó thuaidh mBéal as ardmhaithe fuairmuid an tacaíocht ó pobal san ama tá thart agus tá ahan duine Malta ag an cinneadh dearú chur le mBéal pobal. Muid caiilú cuid rudaí bhanas le curtaí teanga pobal, cursaí níonraí, cursaí trasphobal leis na cirithe seo, tá mis sé plé le ceiricéad páiste Fhorais dúine monas tá fólam Gaeilge scáilna mar chuid Carlan an Tíornachta, agus tá muid caiilú cuid chur láthair tá muid agrú in sna lólanna ó thuaidh. Tá sé brúnach go bhfuil na cirithe seo na sin ansaí anú ar ahan level den teanga Gaeilge. Tríd na heirisí a gcuid mar hampla ní héamháin an eisciil sí sin na ansaí ar chaidean ar an chaidean na sísle ar an level na sísle ar chaidean na litirtheachta más pobal na Gaeilge agus ar level níos airde ar chéimhní agus ar orbert an chultúr Gaeilge tíbas níd an phobal Gaeilge. So bhálach ar sin leis na cirithe ar na heagrais bhainin leis an idithis, ní héamháin go sé seánna ansaí ar pobal na Gaeilge aniu ach tá sin na ansaí ar na glúbtar Gael a tal teacht in inné. Tá was a cailú sainolalas pobal maidir le advocacy agus sílim bhfuil den sé dáméis an Gaeilge na mbean pobal an mbean every pobal as obair.